Nyob zoo txhua cov nam cov txwv, cov nkauj cov muam, hnub no tshav ntuj quas lug, hnub tuaj ntxeev tsooj lawm. Zoo sab kawg nkaus, coj txog peb txoj mus saib tshuaj ua ke. Cov tshuaj no nws kuj tawg tawg paj lab quas vog no na. Tsob tshuaj no nws kuj muaj tsaj ntxwv heev ne. Tsob no kuv nyuam qhuav kem tau lug, ib tug phooj ywg qha rau kuv na, ces kuv muab qha tso peb saib, ces peb xyaum peb coj mus pab rau peb lub cuab lub yig. Ces cov kws twb ntxeev Yawm Saub lawm, ces yog cov kws ntxeev zoo no ces kuj tsi tsaug cov kab mob no na. Tab cov kws ntxeev tsi zoo es nws kuj ntxeev ko dlov ua dlig, hab cov kws tsi ntxeev mas tsaug tag tug li na. Kuv coj peb mus saib kis. Yog mej tsaug cov kab mob li no ces kuv has tas lawv has tias muaj txha tas tsaug dlaaj txiv yeej no ne yog. Tsaug cov neeg kws sab phem sab nkhaus, tseem tso dlaab tuaj tum yus no ne. Ces kuv muaj tus phooj ywg nws qha kuv li ntawd. Tus phooj ywg ntawd kuv peb tau nrog mus na, yog tus kws tshuaj thiab ne, tsis yog tus phooj ywg xwb, tus kws tshuaj ces nws kuj qha peb mus saib tus mob tas mas nws kuj tias tus no zoo no na. Ces nws kuj qha rau tas muab tus no coj mus ua khav ntxwb tsua haus. Muab khav coj ua haus, muab khav coj qhwv xwb, qhwv nkaus rau ntawm, saib mob rau ntawm kws qhov twg muab qhwv nkaus qhov ntawd. Tab muaj tus nws kuv tsis paub nws tsis tau, kuv ua nws tsis tau qha kuv, tab muaj tus nws tus no ne. Tab muaj cov tias peb cov kws kuv tso tso rau huv lawm os. Nej mus faj kuv cov YouTube rau nej yuav pum na, cov kws muaj txhua cov mob no. Cov mob kws cov tab hu tas cov neeg sab phem sab tsis zoo tau yus noj los yuav tso tuaj tum yus, tas tsis tau yus noj los yuav tso tuaj tum yus na. Cov no thaum kws peb tsis tau ntxeev Tswv Ntuj Yawm Saub ces kuv kuj tsev neeg kuj yeej ntxwb cov no na. Yog yus cov kwv tij kuv yawm los nws kuj ua li ntawd rau yus na. Nws muaj sab lub phem lub sab kawg tag npaum li ntawd ne. Kuv muaj ib tug pus hab ib tug yawg, yog kuv yawg li tij laug hlo na, nws ua lub sab phem li ntawd nws kuj mus xyaum cov ntawd ces nws kuj mus coj lug tau luag noj ces yuav tsum tso tum luag ib zag, tsis tau luag noj los tso tum luag ib zag. Hnub no zoo sab kawg nkaus kuv coj peb mus saib kis. Tsob no cov tawg paaj laj vog no puav leej yog na. Saib tawg lub paaj zoo nkauj li no. Laj laj laj, yus muaj mas mej cog cov no muab coj txhuv cog ti yus vaaj yus tsev na. Yog yus cog tshuaj ti yus vaaj yus tsev no ces ntshe muaj ib tug phooj ywg tas cog thaiv tau dlaab thiab na. Ces yog yus cog no ntshe yus tus ntxwb ti kab mob ntawd thiab na. Cov neeg sab phem sab nkhaus ces kuj tso yaam ub yaam no tuaj tum yus na. Tus no peb tes mej txhaj kuv cas peb hu paaj sua ntoo no na. Tus no yog paaj sua ntoo os, ntsuab ntsuab li no. Cov txwv, cov paaj no twb tag ib lub lab vog tus no puav leej yog no. Paaj sua ntoo, ces tus no nws yeej yooj yim cog heev na. Mej muab cov tsav hlo tej tus kaav no coj txhum coj txhum nto na, tej kab vog tsis tau zoo li zaaj no na. Zaaj no yog ntawm tus txiv tsev xwb na, kab tau hluas, cov puav leej cog lab vog li no na. Cog li no, ces yog yus muaj ces yus dli nkaus xwb os. Peb moog ces muaj ib tug phooj ywg nws kuj tsis muaj ces tus kws tshuaj ntawd kuj qha qha rau nws ces nws tsis paub tas thooj twg lub no nws mam tsom kag. Peb moog ua hauj lwm ces nws mam tsom kag ib puv ib tsob nws tsom kag. Ces cov paaj lab vog no tsom kag xa mus rau nws los nws tsis tas ua paub zoo thiab. Hnub qab txim kuas nws rov qab muab mus ntxiv thiab. Ces yog peb paub no peb cog tau ces peb vaaj peb tsev peb paub na, peb tsis paub ces khwv khwv ntshav li na cov no. Cov no, tsob no nws zoo ntau yam tshuaj na, ces zoo tib yam ne. Paaj sua ntoo, Zoo rau cov neeg kws tsaug kab mob kws kuv has, tsaug neeg sab phem mas sab tsis zoo sab ntais ntuj, txeeb kuam yus tuag no ne. Muab cov no coj li kas ib ntsis coj ua rau haus los li kas li peb plaub nplooj li no coj tsoo kag kag ua rau haus. Ho nws tas muaj ib cov, tshuav ib cov no tsis paub lawm cov ntawd lawm, cov no ces coj tsoo kag rau haus. Muaj kag ib ntsis coj los saib yog mob qhov twg muab coj qhwv kag qhov ntawd. Ces kuv paab tau kawg nkaus no ne. Nws has li ntawd tab kuv tsis tau sim, ces nws qha li ntawd. Ces kuv paub kuv muab qha rau mej ne cov phooj cov ywg cov nam cov txiv, ces peb txhua tus kws caum caum kuv qaab. Es mej cov kws tsis tau ntxeev tswv ntuj los mej xyaum tau mej cov paab mej lub cuaj lub yig na. Ho cov kws twb ntxeev ntxeev dlhau tias tsis zoo ces ho kuj tsaug li ntawd los mej kuj coj paab mej thiab na. Tus kws kuv has ntawd nws kuj ntxeev tswv ntuj lawm tab sis ntxeev kuj ntxeev tsis huv tsis zoo ces ua tsis txawm li kws Vajtswv txuj lug ces nej kuj tsaug cov ntawd ne. Kuj tsaug cov ntawd ces yuav tsum, yog peb ntxeev Vajtswv zoo zoo, ntxeev tswv ntuj Yawm Saub zoo zoo no ces peb yeej tsis tsaug. Tab yeej kov tsis yeej Vajtswv Yawm Saub ne, tab sis yog peb ntxeev tsis zoo ces tab yeej tuaj tom tau peb ne. Has rau peb cov phooj cov ywg cov nam cov txiv, mej txhua tus kws saib kuv zaj no, mej pum no ces mej chia sẻ rau lwm tus kom tau paub. Mej rau kuv đăng ký tsuas kuv tsa tso zaj tshab tawm tuaj rau mej saib ne. Zaj no hu Paj Xua Ntoo no, ntsuab zog ntsuab zoo li no, ntsuab ntsuab li no na, nplooj zoo li no na. Mej saib zoo mej li paub na, mej saib tsis zoo li tsis paub na. Ces lub paj zoo li no ne, cov txiv txiv li no, cov nplooj zoo zoo li no ne. Nyob zoo rau mej txhua tus, saib li no ne. Lim naj lim zog peb saib dim dlaim xwb ne.